Guno mwaka mukama kwamba kuba endongo tali mwembi musogere ekyo nze tikyegaana nsogenda olukuba mu nsi eno olubone kikosa mukoko nange okuba kyekanyi. Abantu katono yetugone kyekani. Babiri abaali nga bawaya butiti bendagana ateesa baleeta ekirowoozo tuluma tukoze kyosituka kubanga bakibala buli omu alyafunamu amagoma olufuna bagabana kyenkani omundi bweyabona nga balifuna neyansi yatandika kuteisa omwinga yaniiga iye naye kyanga neyandiga aye nga kyava kukirwa obutono bakyenkani abantu abatono okenda kutwamumani abantu batono yatugabane kyenkani bino ebyesirima aye lwaki ekyanga yanziza obulagani tugabane kyenkani kusinga bwakatono aye nga zenamula esiimye neyanziza oyo abantu batono yatugabane kyenkani abino ebyesirima aye lwaki ekyanga neyanziza kusinga bwakatono aye nga zenamula esiimye nebuuza aye kyandimu okumana muntu omulamu tayenda musendo abaira bagera olugero olwalutuusa asikana kange kakirako akaife nze kyendera irala kigambo kwegaita kubanga mungabana kizaala nempalana mubamulegana olwisi mwetagana mwena mwerabira nga mwembi mwateesa era kuteesaganya ng'endagaano n'empango era kuwandiika emirimu akola emirimu egomba balako bambutwalwana kubanga matuleme beefuga ekintu egomba abalwana kubanga matuleme beefuga ekintu oli abantu katona yetugabane kyenkani bino byesibiwa aye lwaki onetyangaku DJ Pulo bana wano waliwo omukyala neighbor waliwo omukyala neighbor bana munansoni watiri kulemeza kugagayo obulwaire bwaife obuli omu bwidi munansoni watiri kubabisa mu maiso aye nanize mwene flower girl ow'omuziye. Olwabwe obwavu nakola kyanze abazaire b'omuwala bamuzaleka mama nze ndi muteyekeyo mutagwa tegeera kufiira ku mundiya wange aye tena wansala gitola wange ni wange saba kirala mukama oyo dunda katonda kukumire ube ndifuna sente w'omukwano olwo nanduleye tiri kubala wakusanuka. Mubanja ensera nusumama wanditwaire waimwa ensera nusundoba muwanike ku mikono mone. Obubaka bwenkuwa omukwano butwalire mama aba bubwaineku akoba atawaye bugaire nobugaire obwaba guno bawulirwa abami kyokka emitwalo tujalosa wewasate nendo kimana ikulize nobi. Wolani wolani wolani. Muli bulungi nga muwagira Gerald omukugu, muwanikeku emikono mu ibbanga muti mwebale kwida kubeererawo muto wange Gerald omukugu, mumwongereku engalo mu ibbanga. Omwana ono tumutoire wala, era kino nekyali ekirooto kyaife ng'abembi Abasoga nti Gerald akole ku show mu myaka gyalimu emidubudubu, yena abe ng'asiimibwa nga sitamwekubireko engalo ed'amaani. Mufunire ku baisi akatebe afuna wotyama. Nikuze Smart Engoma, era nikuze muganda waimwe, mutabani waimwe naki. Alo. Wasekula omutima wagutentena. Wasekula ncekeca. Nze wasekula omutima wagutentena. Wasekula ncekeca. Kanada wasekula, tuje maiso. Mbona kukasa disaliwa akolera kwati wewe akabasabino mbulakwogera kubona kumbula ekyokola lumirwa ino na buli bwangema kizintula balimi wolindisa kumbikiriza kiwangoko kyokuba nze nakyenkuba nga bayitaira switi yogeza gano masano yekuboleka nsonseza kyenebuuza seri yesawa nawe otibugu ondemeze yewandiisa ki nze wasekula omutima wagutentena. Nze wasekula omutima wagutentena, omutima gufuntola. Soda. Thank you. Buli wenkubona nabugumira ng'omwenkana yasamira ovaawo wandeta omudoto wenebe. Tujamaiso! Nze omutima ogutetera. Chekecha, chekecha. Mama wandabuza mutima wakufuntula. Abebukobi buliwa. Muti wandabuza oguwitula. Tujamaiso! Tiwasa mulala ngobendene. Somati engoma mu ava mwetukubira engoma. Tujamaiso! Muleka musango kumbuga. Wayunda. Bayola. Yeze mbulagogera. Ngema mpola, semulavu ngema mpola, ngetirikiwangana newegigontetekanya buli lwenkuze mutima ogutete cekeza basakula omutima ogutetera. Chekecha, chekecha. Mama wange buza omutima ogufutula. Chekecha, chekecha. Sweetie wange buza Cheke. omwoyo waguwitula. Walani, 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 selector muli bulungi. Abali kutebera n'abakikingiriza muveeyo. Thank you. Muli kulumirwa ndongo. Wekiri. Kuti tiri kwenda mukine. Mukingule tebe ey'abali ababebereire imwe. Mukingule tebo. Ndikuja kwongera tiri kwenda mukingirize bantu bali eno tiwakiri. Wekiri. Kuti ndikwenda tusanuke buki. Bulungi. Bulungi. Ero she ya Gerard jakwemba kwenemba ntotono aye ogwa 11 tulikwira wane wonaki ogwa 11 tuli kujja kwira n'endongo mawuno naki. Alo. Mwedi wetubikola amidi wanika omukono oyo nabikola kansaliwa.